Saget nanda Betari Inggih. Né mangkin lanturang titiang raris nguningayang. Ri wauné kapuput kadi asapunika aturipun mawak panganggo. Né mangkin saget naneng Ida Betari Uma. Sambil Rikalaning Ida Betari Uma punika naneng, sambilanga raris anggan Ida mapikayun-kayun. Napi ti mawinan Ida Betari Uma naneng? Duaning Ida éling raris ring indik daging panumaya duh sané lintang. Mapan duké sané riin, wénten raris piselet rabin Ida Betara Siwa, misletin punika ragan Idané, mawinan raris Ida Betari Uma né mangkin jimanangun. Dadiannya teka makletek pikayunan Ida Betari. Duaning duké sané riin wénten piselet ragan Idané kadi asapuniki. Yéning durung raris polih punika tamban Idané, ya. Jati-jati do bingung paling. Uling mangkin pakayunan Ida Betari. Duaning wénten piselet rakan Idané, duh Déwa. Sakondén anaké buku I Déwa polih tambahan kalini, duh nyén I Déwa bakal wali, indik punika sané kaélingin antuk Ida. Kancet. Kayun Ida. Ih, duh Déwa Ratu Agung. Rikalaning duh punika mati. Sagit obah punika pakayunan Ida Betari Uma. Midat abang Metu pikayunan Ida sané obah puniki. Narénin, irika ring tengahing alas punika manggihin sampun punika lembu sané mawarna putih, maosang obah raris pikayunan Ida tan éling ring daging panumaé. Duh, Déwa Ratu Agung. Maosang obah raris pikayunan Ida Betari Uma. Rikala punika ledang saget Ida punika mangkin nyerahang raga punika ring sang mapawakan pangangon. Saban saling rasa. Inggih, risasampun niriki puput punika pidabdab Ida Betari Uma sareng sang mawak pangangon punika saling ngrasa punika sareng kekalih. Rirang anak ngangon sampi. Riantuk sang mawak pangangon punika sampun prasida raris punika ngrasayang anak istri, maosana girang raris manahipun. Seduk punika Ida Betari Uma puniki wau mrasidayang punika nampi paican sang mawak pangangod minakadi empehan lembu. Pamit Ida tur mamargi. Mapan pehan lembune punika sampun raris mrasidayang kagamel antuk Ida Betari. Ne mangkin nuli raris Ida punika mapamit tur Ida nglanturang pamargi jaga pacang mawali. Tan kawarna maring margi. Tan kacaritanang titiang puniki mangkin. Sapamargin Ida Betari Uma. Ring suarga Sampun rawuh. Gelisang carita, pamargin Ida Betari Uma ne mangkin sampun Ida rauh irika ring suarga loka. Ngundang medal Batara Siwa. Rikanjekan Ida Betari Uma rauh irika ring Siwa loka. Ne mangkin ngraris tangkil majeng ring rabin Ida Batara Siwa. Nuli matur mangubakti. Kadulurin antuk semita sane nyunyur manis atur Ida Betari Uma majeng ring rakan Ida Batara Siwa. Dahating dreda bakti wiaktiang Ida. Inggih Ratu Cingak Ratu. Rawuh titiang. Inggih, pinaka nawang titiang Ratu, Ratu Paduka Betara. Ledang puniki mangkin ngaksi sembah pangubakti titiang. Titiang sampun rauh mangkin puniki Ratu.